Montri Shukla Charan Noatia ni buma thanai sal kisa swkang naithok swngchar no yakarwi thangkha. Nok nukhungni takhuk bukhukni maya no yakarwi naithok swngchar no yakarwi ayang masingo thangwi soikha. A jorao thangwi narwgwi manliya Jonojati ni Secretary Utpal Debbarma, MDC Sodagar Koloi, ex MLA Dhananjay Tripura tei kubuni Block President, Block Secretary akosong. Tini sangrong salo thangwi sogwikha Montri Shukla Charan ni nogo tei bo bai kaham hamya kok lam salaikha. Yagulo kokthumni bwskango khuk khengtini o MDC Sodagar Koloi saka, Montri Shukla Charan Noatia ni buma thwimani salo phaiwi naiphai manphailiya, phiyaba tabuk bini o hamya jorao o kha khamani jorao phaiwi bo bai kok lam saphailaikha hwnwi saka MDC Sodagar Koloi. Chwng tini chini borom gwnang montri, chini Shukla Charan Noatia babuni nogo chwng phaikha. Buni je buma, buni jeta chwng yong bwrwi hinwi ringo, puilani simino bo bai ek loge samung tangwi phaijak chwng. Thangnai Roth Jatrani salo thwimani yagulo chwng visit khaimaliya, phaimaliya thwimani salo. Sei karone chwng tini phaikha. Ani loge borok bo phai sopaikha, ang bo phaimani ekui time o borok bo haino phaikha. Chini ex MLA Dhananjay babu tongo, chini party no haikhe chwng kwnwi phailaimani. Aboni sate sate oro BJP ni bo tongo, ebong kichu IPFT ni bo tongo. Chwng jotono oro pal khe malai phaikha, hinkhe norok bo haino chwngno khoroksa khe romkha hinkhe ba norokni o media bai chwng sakkat khainani baidho. Belai kheno hambai, chwngno tisama bagwi hambai. Swarnakamal স্বর্ণবর্ষা, 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি scooty, lucky ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembusora Bagbari o tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rijago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusora, Tripura. Kokduk number 9873673875.